Echanga. To kwana iguru yechanga obwatu. Master igorekera. Sokoro maite no nalete tabia you sana. Yoko ngaina masasa nga tori people. Ligoria yo tago den. Gerale ne pochi ya ebe sabote to korio kolo maita machuma we tenga chika sichaba na chito kochi. Aralia. Okani do otora mama ju. Ari njengo te bakwa sango yo. Dori machuma yo Amasasa machuma Batavia mwese mwaita Amangana takorora setejeria Oikatorende nene tote banyo Yapi What brings you early today? Lakini na wake up mapema igega. Yeah, I'm very advantage. Very what? Very advantage. Lakini soko na kile wake mapema mama te wa story sana. Oh my. Leo maite nare son. Nakune vegando gari. Alafu na kiore smart kaira rochi. Oba kochi na kiore smart na kenyete suti. Ade bodanga na bonde. Ndenjera nere nkoba. No, le very smart. Labdo take go kunya ke go enda boko inchiro very smart my friend. Once to ready to go yara. No je suti mbegete. Aye na basane bana bako. Eli ngoko rete yebune smart. Yeneri yo ndangorerete uyo ndo itokoroka nere dani riumbo ombongi yenero niri nduma ito mokungu uri amurete uri na uwezo jetayi goro masto lakini sokoro maito na yewe chakwa ya ibundo no mwana sabina uonga nero ndeterete igobana you masto ire tetana ukwema mwase tuaka ira na uonga jichaka igamokoro sinere jiburani go ayebana uratwara madeni Wata madeni. Kenya wata madeni. Ayo manda ya Kenya na gotinachi etekeras. Awona ya unga na echanga yoka. Echanga. To kwana iguru yechanga obwatu. Master igorekera tete story na abwatu tu. Gotana yora ndusi kwa na kwanda terera. Evans Ayona Simon Tanzrai. Otherwise naijire. Wewe talenti ngo teba. Nera wateba. Aineri chuma. Aineri chuma. Not really. Miro, get out. Aye. Evans Mboya.
chuma deme nengunga yarura Yes. wanchama tegere nale bana twachakira morobe tobuye ticha rasmi koikera chinsa sana na iwere kera mole na nchobwero ti Na injina skof Senior Doctor Professor Silvanus Mamioro yetinginye kenganyi. Okay, na tulofe. Maitera renchira kwa wakristo ko mbaga to chitagenda tambe. Daronta to dedicateri mocheche. Lakini ndongereje ko konete asende kunandoje. Ingi. Mwete gonya kontema. Ayebono tiganda kubu. Ayengiri. No, ingi na go temba. Umu yogonya konde yogorogunga gosenga. Mara karenga ngo. No, lakini ngoto na romongi nogo. Yes. Abana bagona obale no ego kabatigete. Kobiara para rama. Ya jete buona. Manyeta. Begete. Ota goza banyasa kurigerio muka. Bona inte Jacob bange metando na to wasana bona to ko nyabera rende. Ota rwanja kakire masoke Maria. Osabe kabisa orore usenya sai na kororera. Sindage. Kororera kaga Kero manye tenga kero monto bana go chakire ticha kia rasmi kero monto sera sege ticha. Chima tatu koro sirut ni matenga basore me yo moroberio. Nana bana boda koro chi stage ni matenga bachakiro moroberio. Nana bana biashara bachakiro. Gango te bana boda wege sama koreta. No, let me tell you. Igo bale momo taro. Bati gaga anchera. Yehu. Yes, lakini gari ya rote yeto. Ikina kibakora. Igo bona inche ni maetenga na obare assisted. Na obare geti. Umaiteke ntubawene ndete bare gokora. Yes. Turujiba igoromba begete chintura konene nemeningwe igwate bana matuki. Yes. Rero bare mirepa. Ebare mabotuko bwake. Ebirero byabo gosembi gwekane mbake by'abanyanchi. Yes. Lakini tikango tebika. Kintu nande kanga tuakore kenene. Ngate mejando ne busi. Ndware kurangeria babasta bajije gari babeke chikuruseti yororoto sabe tuira maboko iguru na maguru gojiguru toba de binyasaye gari butere ayota korete buura otaba buna mwanja bantu bago siju korete mama bantu siarere idore baraigua kuerende gato nyarire kore ranga kibara kore egera nyasaye we mataba tera kuboria evumbi eria opareta kolera guseneri kubego kwa evumbi no maze evumbi ripaka kwashia mpaka kwashia evumbi sokoro kwashia kone evumbi akoreta na wona kama na referee zero na rama chapa Konya useninti. Nyesaya akokonyo yo wekonya. Embu kieri gete. Yo abune. No, nyesaya akokonyo yo wekonya. Yo guste ya seri gete nganya. Wekonya. Ekonya tu kuoga ndembero tindo kuora rinda manye kono. Kenda bebe sokoro. Ko esimbango komenya kiere. Esimba ya. Yes. Kwa yenya rekoro motu yabo. Igo gotenanga nyasaya akokonya igotari wekonya utobikori ndoke na rinya saya na rara komente chinguru tame. Simbango tokere gusi. Ondonya kote bie simba nere ra gusi. Kiego nege koguni chake uonchi to uonchi ka. Simba gajimenya taza bantu bari bakominyo ko baba kiti cho. That is an example. Igo na ko example. Tumakola nyasaya nga yakurura okonyo yo wekonya. Nyasaya gara gokonya garopo musaba kore. Mamini. No maete mamini agarogo za banyasaya.
Soko. Yes. Nimbwateri swali. Mbori aye. Aina. Yangira base konyenye. Okobe yakire base. Amagana abeire buyotara manye. Nabegeze motorogoro. Garare na keke. Soko motorogoro teriko basi yanganchira bune iyo. Noroje. Iyo ngabeka garia, ngabeka korunse, ngabeka jiguni, ngabeka motorogoro. Mushumo benge etwatari iyo iguru. Bono yichi angana jukoboka mambiri yore tibuna chigorore kana. Very smart today. Rero ombueto bo smart. Rero na answer ni nimekuinamia. Yanga jile very handsome. Okay. Very. Bunango. Bunango. Like you. Muswati tariko ba handsome. Muswati akoba beautiful. Muswati akoba handsome, yes. Nige si chakia banga. Beautiful. Nige si chakia ba beautiful. Ege si chana bokengo muswati. Nebe si chakia. Eh, bona enjela toriente te smart ngoto na ibisiche. Sende igombu jana koira niriswa rikwamboria. Jetimbu atimangana. Pati ekeronkorete buya toko ngagantu keke. Asoka goje. Bona naende kwa yaya. Tokoro moroberio ngoira asota gete. Nguni aya. Ngoira asota gete. Nguni aga kwere. Aya tokoro moroberio ngoira asota gete. Yes, aga shoka rimwaroka erieta ri. Ati Eso. Shoke. Eso aga shoka rimokora kwa. Obaze tinda kobwata. Ngaga ndokaria. Ngwarara rero chinchiri. Enki. Enchoko. Ngaye ko wanja. Mwenje mutege nore meyo moroberio chabona yo chakira chinse chigata chakaisa toke sana na ibere chabona mugaso. Ekero no weroti. Yes, mnainche na askofu mkuu Senior Dr. Professor Silvanus Mamioro Musa kende kiri ogiri yao. Chimashini tigo detect eri ogiri yao no ruara no gota eri ogiri yao. Ngabuna bone biare biga toko nga fingerprint. Yes. Umaete tuenzi buna totongire saeta tongete tobwekaine. So igoto twara wasi goro ye. Lakini bado still naende na boko toma simu ya 456. Yes. Message yote masomo roberito. Egere tunale gochi soma. Lakini credit yo kubera somo roberito mu minchorine. 1000. Ndege korora rero. SMS. Ngoto makocha. Muminchorimi na beko na kana batumye mu roberito go kwa credit. Igo changamke mu roberito gochicha na Safaricom. Ya sasa nitadumu. Nilisahau pime ya KCFM 94.1 Narenka yo mu rusi. Mu roberito rembe ne gochicha go chinse sana na ibero mu roberito kala tano weroti. Mona injo maete ngoro kwa askofu mkuu. Senior Doctor Professor Silvanus Mamioro. Dietande ke wa drop bana serious. Maete oria cha somoro velio koro kwege tinginye ke ngaini. Ono nkando over. Officially asomuntu koro kunga nere Kevin Ombori. Ego nere bone ke tinginye ke ngaini. Nere ke tinginye ke ngaini. Sasa mbia kole to agakoro kuna gosereria bitinginye bingaini erieta. Karanta to komanyanga yo watete chekea mambega yabone ga ditkeria Tuesday tariki 12 mutinyo kamera mwaka wa 2019 cyaragire chinze setone chida kamera ngene na sana na ibere 0706181822 ene namba yesemo yabagaka 0706181822 abagako matembari korera abangina na wakora ngango basomere namba yabo bwango 0796988630 ene namba yesemo yabangina karanta yete komanyanga kayo waterete chekia ngakere simentabire taya una soberete igo tokorego toruge bwango Nego de banga nonde ga nili kairongo. Yes. Tatabia ya twakere simi tabanga nchino bweruoti korwa KCFM. Period. Ko ijumu ndokoro kunga mojeje ta komonta simu. Mojeje please. Please. Announce ya story ngakere simi 0796988630. Mojeje 0796988630. Raro mocho kora ko likere nambe yung nchino bweruoti korwa KCFM. Period. Ko ijumu ndokoro kunga mojeje ta komonta simu. Mojeje please. Please. Announce ya story ngakere simi 0796988630. Mojeje 0796988630. Raro mocho kora ko likere nambe yung ngakere simi.